नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया पेन क्रोंग प्ले तोवर कस्टमर के किथिया फार्मसी के तौर Manja Range Arranger ACF Bikrom Rongpi Pen Forester 1 Renuka Terang Piat Tumaphan Karbiang Autonomous Council Pen Kaceterek Ahukum Kipi Football ke patu ke thek mena jok kor de te bang hinita vorengang hoi kachepalong Kardom pinyada Abirta long pen ilisang pe marvelous rong parpi nonarjik tha Abirtang ton pen Dubuka pen Dimapur Adak towar krong pli kasemar ponjia phanpura National Highway Authority of India hin pensi sideng ponlo atowar kasemar stame pangcheng pon bomlo lapen towar kitang pen kacheleng long bom sitame dolo Bonda lang ikha bangso visual Bangso visual ke theklong pen ok chumhur binong Athe bangso towar krong tika semar ponalong kyong dunga dimalong National Highway Authority of India hin pen thangna dang thek mate safety measurement rules and regulations ateng pen tiklem ke dama matsi ave langik tha bangso ingchin mate road aphan Bangso towar pi arni bangsi suri agari si kacheleng bonta dena rong ahithia long RCC adolong kasemar ponbom towara rayalong dolong aphan kibikluk asimen angkleng along kepawang trek mate kepasum trek arot abeng lake ithia tham se ke tot binu dena rong pen labang su dong ka dak jasemet labang su dak dena rong ahithia long RCC please kikim labang su kerang adimalong masih dolo jo non ni ligepak la porkan tu mangala lo la haya road lukang alang litung la dak radium light dorvek lagi Tame radium light TV be join sila dak penangan atum cycle pen ke patong pesonta alam ki dolo la son taksi jo la haya road mukha ke alang litum ben met mate la tum alang litum safety measurement and vek nangji tame en epc alang litum four lane labang su ke semar labang ya towar lo jo la kangri kangkra ke be atum ta tuji mami ke ajo phir lo ke thek long le tum ta tuji tame la haya road langka la son taksi la pola Lan jot kalisi towar ka hinu adimalong aero mark mate signal lapen radium light kabide rajok penangan kaching koilam ki sitame tiklangdu lasonsi dena rong ahithia jo sitame arniwang towar krong pli kasemar ponajok longlia duk joparni tokmon anpin bonta langkar sipon asayamasi ke klempon avi lapen ajok rada tumar niwang towar kidam kiwang lapenan parta lokachar li clean sumar tum sitame hempen powder nang chibit vedet sitame towara long pensi ake joy pen kilonga powder bangsi chibit pon nang deri safety measurement and epin alang litum la pasonsi ke claim ke dam thek polong lo la pe la dak sitame alang litum aro mark sitame dunangji sitame aro mark sitame bipon pe la son la taksi la haya road mukha langka la haya road ke alang litum la pasonsi openly alang litum la son towar se openly la son bipon la ke safety measurement ave pin alang litum la son la bangso idiom like do vek nangji aro na tek veke to pen alang litum la bangso safety measurement alang dim en vek nangji la son la taksi penang ana dim alang litum towar ki hudalang sitame alang litum idiom like bipon pe la son like tv pon pe ajo penangan pai katum la person kacing koi alam ki sitame klang follow News report Bikrom Teron Karbiang Long Live Manja Central Range Arranger ACF Bikrom Rongpi Pen Langmili Subit Office in Charge Forester 1 Renuka Terang Piat Tumaphan Kedam Tanga Por Hut Tangka Ko Chuena Lamki Karbiang Long Life along Kepap Klang Ajok Chitini Pai Create Trogar ni DFO is Division Hin Pen Banghinia Phanta Lamklar Kachepiji Aphan Show Cause Palilo Show Cause Kapale Ateng Pen Kedam Tang Chitini Pai Inkoira Hiniar Nian Lamklar Kipiji Aphan Pachinilo Bonta Manja Central Range Arranger ACF Bikrom Rongpi Lapen Langmili Subit in Charge Renuka Terang Piatum Tangka Ka Chuena Visual ke Klang Hampena Joksi Sai Jok JC Karbiang Autonomous Council Pen Banghinia Phanta Adima Long Pen Terek Pon Nang Koglo Karbiang Autonomous Council Hukumalo KAAC/ESTT 457/PB/Forest/2022-23/7 Tengpen ACF Bikrom Rongpi Aphan Manja Range Alongpen Terexi Divisional Forest Officer Barbita SF Division Alongsi Sai Kapaklem Dam Japhan Lamtoy Pitango ACF Bikrom Rongpi Adular Manja Central Range Along Ranger ACF
Prahalat Kro Phansi Kelang Charijia Phansi Karbi Anglong Autonomous Council pen ar pupek pon Halapulang Mili Subbid Office in Charge Forester 1 Renuka Terang Pia Phansitami Lang Mili Subbid along pen Terexi Working Plan Division Hills Area Dipu alongsi Sai Kapaklem Chiaphan Lam Toyalo Pangdak Tanglo Renuka Terang Pia Dim Mate Lang Mili Subbid Office along Kelang Chari Ponjiaphan Sarthei Singh Dera Forest Guard Phansi Karbi Anglong Autonomous Council pen ar pupek pon News Report Karbi Anglong Live Nahor Sola Sarthei ing tiarong amikar hori ing tilapen tado tiron piatu masupo banghini boronson ing tilapen amu Samson ing ti football kepatu kethek mena jok commando mate raikom sai khelong ing hoi chepalong dun Duk pati krimsi richo cholong posar lam thea sonsi nonapor kortete bahinita commando aboreng ang hoilong chepalong dun Pinpur dame kortete banghini tum kidamtang penanganar ni penta Arni arve pupe dode sangse methanga ogapran ke mesenangji lapen ke patuanat aning ke hang parpiga jok Adap arningang sam kilometer ingkoi se ke kat lapen football anathuda ke patu kachepat duk pena joksi nonapor la pusonang dengan chepa undun lo Labang solamar julong si UKYA nilip arotum amaipu Elvin Kropen man ke do karbi pohopen boronson ing ti lapen amu Samson ing tiaphan karchu pedo damlo Boronzon ing tialang ni kedam tanga porpen Nilip Sports Association along pensi football ke patu pang cheng dunlo Nilip Sports Association pen ajoksi Karbi Anglong pen badet adet kaprek mate Haryana Nepal along anta football patu dam loputa nang pachini dun Etip la pen Nepal sami patu dam lo ekbar first Indo Nepal championship ba 2021 aning kan patu dun lo handa Sitame certificate long lo medal long dun lo adak pen atudon pen nang le score ke Charlie ke nak pen tang cheng Charlie ke chengsi nili da fransi ke cho hel si nili LP school ji papas lo la pendet ke angke ME yang deng mangke dokra English ME high school long si metric ji papas lo 2013 aning kan papas lo papas that pen apithu nili kulas kitun bangke litum Karbi Anglong pen angtang anela district bang hai Golaghat district along si Charlie donlo Golaghat commerce college along sitame ini hada si Charlie donlo tante non ru ke nang tum ke kopai ke me kote bang hini si itivet interview pen si bang hini yang hoi boreng yang hoi ta chi palong dun lo kalang lo la bangke nante nak tum lang so boreng yang hoi ko pialong bang lo nak tum non ke long pon Assam Commando Battalion ko long si long dun lo Alang litum ke patu ke thek pena joksi nonapor commando along kordetiamat iphongwet borengang hoi chepalong dun lopusi nang pachini dun lang tum ka cepat dupen idon vet along si korte tum commando long appointment bang dun lo la sini tum tame UKY hoi pen ningkang sak mate ningkang rong pen thanda pajer dun mo we si tame alang tum ka cepat dupen abang so appointment ke cepat long dun long ni tum tame Karbi apo ho aman ke dupen sia tum phan ke churu pajer pon lo na selang tum cepat dupe gangjang antum football games along kai active nai tu selang tum aphan ni tum ka churu kang tung na hello je edon versi alang tum ka cepat dupen apia po tum aphan am hang kang mordi kami orang tim atum latum lahir sama atum mana non kami komando anak tulis kami kimang tu nak so longan cek lo anam kang hon bana cum don rap JPU ko hujung pen hai Joki holapen Sonjit Kro Karbi Anglong Live Kedamtang chiti ni phai ing koi raisiar ni adapor phai sirke bapor Karbi rongasar sarupathar havar amayatum Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan panongsi lakha ing koi rahini sarupathar constituency MAC kadom terang piari deng pinpora lo ke pajerdam Labangso along KRAA sarupathar havar amai
chunbang lobon kro maipu bapuram singnar KRAA tiripi dun maipu ajit rongpi chunbang dhormo sing teron lapen pinang rong asar tum chetong dun sarupathar havaramai kro sang ho tumpen pherang ke tumangno lam ke than ponke sarupathara havar bang pharoi sira nar kep arong asar kedo arong tinalong hijunalang tovar pen kapre kapre ga son kaching thura son kedoan kipi pajer ponje phan jongpon TDBC pu nitum tiripia mepen nitum phan pin khalo la nitum hawara mepen sami nitum memory daman de si kidwalu nitum local MSC phan chipajer si nitum pinida ka chitong pothar hawara asi surpothar hawara mepen kopia puthak TDBC puthak mane traditional village council aso jakong nitum rong rupalong kapaching thuri asai phansi nitum jakong jahat lakso kelong da prangi phasi pini nitum local MSC phan memory dam chipi pajer bula lapen non ama drong asar tum kaching ruma hem sai hem hai hui kipi pajer ponji phan chuning ripon halapu MSC kadom terang pi penta chuning rialo CEM along pale pon po pusi lamchak chipidun lapen un an pen ningkan wang eson pen eson kirap kipi thek ji phan kabor i ponji lam chethan lakso kachisong ke labang ke itum he matang de longi longpat lapen don mi ka aklim pen saru sarhang kiduk ke lakpen sitami itum kaduk ka kaching thur nangji asai du lapen ke awar sai du lapen central government na scheme pinakot labang ke tunwek nanggi pusini tum ke hokkono lapen tunjet tik bang ke ni tum rong asara tumang ke non political organization pinakon tumang sangsilo labang ke claim bompo lapen ke ni tum ke song pen sitami arjapon tipen si claim bon pusini tum central committee pen ceparai pono son hak thak sia hawar tin sitami kirok tok pen si alang tum donta claim bon bom lo la pen ke anso se claim lang pusi hawar tin nei pu pen dang lok atumas tame ni tum central committee ti biar lo amelang tame pangdak pono buka janpen ananterang karbiang long life kedamtang chiti ni phai kris year ni ani kangsam por phai throga por bokajan CCI ru samson singti akumlin achatai long students and youth for justice lapen revolutionary youth association atum chalang se pherang kemai kangni pon bangso pherang kemai long SYJ central committee chun bang rocky tokbi RYA BDC mai phu manoj lekthe lapen arisang hotum chetong dun tokbi asang hopen kaning jepon ke bokajan forest range atum kalili ka langlang sangti ke phur aparmit ki pijam bena jok balipatara habar akele sangti ke phur kilit parpi ga jok langroi langjeng anta hingno thailo lapen laso pena jok non ke ahilik thepo sonsi chemanlo laso pena jok arvele jang sita hadak aberan ke langnang ke lele dera jok chuning pining balipatara habar hidi sok choi dun long le derlo anparta lahaya holigalong habiding narai hoile jang sita nangbara matsi un ederji lapenan parta la sosang ti ka chupur dun pen longle kang lem pen ke baba jok non an bang trok anamuni rapran damtang lupusi thanpon angar ni pen penang andolo laga je sangti mane permit kipi kanghu labang so permit illegal permit penang an nilitum theglong lo lasi permit pen enpo labang so permit enpo lada langroi ave pinadim ta langroi ki do son si pinjong lato jongpon sinang biren hanse lakha ki thom dilaujan kisan tokbi babu hanse hai hu atum henlo lapen jiten terang abangke amoi chinglok rubamat non ajada saita choklem thek thedalo lasila haya sai prabjin pen sangti ki phur permit ki piabang angton pen khang thai nang poputa ningje phur pen khadan nong pen ki phur pen kichi atum biren hanse non het jong lang lage kithi asumar do krailang biek haklang la setame pinong dilawjana long biren hanse ta thilolo ki phur ban si babok lo ki phur si ka ola usi nili tum phan beta na pidulo lapen jiten tera lage safa sing tera ngarong alang li ke non kithi da dekhe dam da dekhe la son si theklong lo la solam bena jok chiti ni phai ing koyarni dipu DFO phan epak pinpura lo pajir damlo la sopenta permit ke pi ing tonte pulote CCF aphanta chetong damji la penta
thanga sai deng de pute FIR anta pidet poputa roki tok pipen pherangkia mailong ningje pon kan hini bak dolo ladak balipothar aha war akidu isi bangke sok chorot bo pino langamat si bahari arroy along arroy bangali la apir theben masi huddet lo lang kedak si jomala lo non kijun muwe pencheng lo non hidi lang ka ve lahai dolo sangti ke phur la khada na tumphan bang non ma immediate la tumaphan stop nang po nili tumahin pen bangke la pen labang so daito chian nang ji bangke forest department atum daito chian nang ji la khadan along non ma la so khadan nong ana dim bangke filap la nang po usinili tumahin pen jongdam lo buka jan pen anante rang karbiang long live Lakha inkoira hini Sarupathar constituency angkang Balipathar Higher Secondary ke pathu aklam along Balipathar Sports Association atumpen chepatir piponsi kedamtang chiti niphai krehiniar nipen indeng narkep aphong club league ke pathu pangcheng ponsi kedamtang chiti niphai inkoira siar nian angdung kiti ke pathu pon Bangso club league along prekjam atimatum chepate ponsi kadokawe team great rock an chetong pon Lasong bong ke pathu ke thek nai lapen kangtang nai atumsi bangsong dung kiti long chepate pon thulo Angdung kiti ke pathu pon along dubajan lapen rong khilan football club ang bongsi pathu pon lo Labangso angdung kiti ke pathu ahut dubajan FC tum gol hinian rong ke the FC phan thapsi chepahai pon lo Bangso ke pathu along aluhiaman pen ratsai klembang lokhiram rongpi hanjang langso sports association amaipu amit terang Japra Langso Sports Association amaipu Kangbura ingti abarim UPLA Social Welfare Chesongbe Lakha inkoira hini Sarupathar constituency VDC chairman Silarson rongpiatum chetong dunsi labangso ke pathu along RDP dun labangso ke pathu ke chengpen non angdung kitian kacherap kacheto dun ingsamjin pen kachepate dun atum ana phanta Balipathar Sports Association amaipu Joy Babu ingtia hin pen kiro pajerpon Balipathar Sports Association ahin pen itu non indeng narkep da club league ke patupon katarik krehini pen pangcheng pon lo nasino non pinian ke angdung kitiar ni lo tini chunpon lo nasi chunpon pa mekal lo lapian patulang mesen pen itu da mesen na player da hek ponong lo nasi ni tum dak alhisar po pen aja tong dun pandang lo dak players pen nang lo na tong dun pandang lo Jun mesen pengen jun konpor adutin nabang kupentin dak cerap ke situ tu anda curu pajero kado Kela so patulong ke tim kau nak citong ni di tim 14 tim Tante pini angdung iti ke patulong tim momen koson pini dubajan pen rong khalan football club bong set kono tapi dubajan atumbang gorni pen hai kono Lang chithing pen Subhas terang Karbiang long live Pinya Abirta bangke lapon si kang tonik lo tumit hak me karno